Hadratul Muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka tahun baru Muharram. Oh, kok ora? Dalam rangka tasyakuran Bapak Slamet Rianto sekaligus peresmian Mushola Raudhatul Jannah. Pertanyaannya, Pak Slamet orangnya yang mana? Mat? Oh, di sana. Mana Pak Slamet? Mat Rene Omat. Pak Slamet ini kalau di Jakarta namanya langsung ganti Gus Slem. Slemet. Bapak Ibu warga masyarakat desa Kalipucung, Kecamatan Sanan Kulon, Kabupaten Blitar, rahimakumullah. Alhamdulillahirrabbilalamin, malam hari ini kita semuanya dipertemukan dalam keadaan sehat walafiat dan penuh kebahagiaan karena kita menghadiri satu acara yang istimewa, satu tasyakuran, dua peresmian musola, tiga santunan anak yatim. Yang hari ini hanya hadir, saya doakan mudah-mudahan tahun depan bisa menjadi orang yang menyantuni anak yatim dan janda-janda tua. Bapak Ibu, alhamdulillah Allah takdirkan kita bertemu, walaupun Allah belum takdirkan kita bersatu. Tapi pertemuan yang diniatkan karena Allah pasti ada kebaikan di dalamnya. Amin. Maka saya merasa cuacanya agak dingin, tapi Bapak Ibu kelihatan bahagia. Kenapa? Karena di dalamnya ada rasa cinta. Orang jatuh cinta itu ciri-cirinya harus bahagia. Karena kalau susah namanya jatuh tempo. Apakah ini yang namanya selamat? Oh bukan. Oh bukan, tak pikir selamat. Dia selamat nih. Selamat yang pundi? Oh isah-isah. Masa tuan rumah kok isah-isah. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, tasyakuran atau rasa syukur adalah merupakan wujud terima kasih atas kebahagiaan yang kita terima. Maka ukuran kebahagiaan seseorang itu pasti berbeda-beda. Contoh, ukuran kebahagiaan rakyat sama pejabat itu beda. Ukuran kebahagiaan santri sama kiai itu beda. Ukuran kebahagiaan suami sama istri itu beda. Apa bedanya suami sama istri, Pak? Laki-laki itu semakin kaya dia semakin nakal. Kalau perempuan itu semakin nakal semakin kaya. Deloken wae wis. Wong wedok ki lak semakin nakal biasanya semakin sugih. Wong lanang semakin sugih semakin nakal. Karena saya pengalaman di bidang itu. Curhat matamu ngawur curhat. Punya pengalaman. Menak wis tau mbahmu mau. Punya pengalaman ngopeni orang seperti itu. Mungkin kalau dilihat majelis yang iki tak wirawire ngopo ta iki. Anak boy selamat. Tak kurang ngajar toh, aku mau kopi tok kono suguhane akeh ngene. Kere cah iki.
Karena aku jadi ingin. Nah, saya itu kan ngopeni majelis itu tidak hanya majelisnya orang baik. Mau kalau di Jakarta itu Pak, saya itu punya pengajian ibu-ibu sosialita. Ibu-ibu muda yang penampilannya wow. Kalau ibu-ibu sini kan jelas, weh ini. Saya itu di Jakarta ada Pak, arisan. Yang sekali arisan itu ngocoknya berapa? 50.000 dolar. Itu setara dengan 800 juta. Rata-rata ya, mohon maaf, mereka istrinya konglomerat. Ternyata kebahagiaan mereka dengan kita itu beda, Bu. Saya justru kemudian lebih nyaman ketika berhadapan dengan jamaah-jamaah di desa. Itulah alasan kenapa saya mau dijadikan pejabat di BUMN, saya nggak mau. Contoh begini, saya besok tanggal 1 Agustus, setiap tanggal 1 di Istana Negara itu kan ada istighosah kebangsaan. Kiai-kiai diundang. Dari awal Pak Jokowi jabat sampai sekarang saya belum pernah datang. Kenapa Gus? Karena undangan istana itu pasti mendadak, kurang 2 minggu, kurang 3 minggu. Padahal jadwal saya sama masyarakat itu sudah bertahun-tahun atau bahkan berbulan-bulan. Kayak besok itu tanggal 1 Agustus saya ada jadwal di Pantura 1 hari 4 kali. Saya nggak akan bahagia ketika meninggalkan 4 jadwal saya di Pantura hanya untuk menghadiri undangan di istana. Saya ditelepon sama Mas Praktek Nomen Sesnek. Gus, ayolah datang. Masa tiap tahun nggak pernah datang? Kiai-kiai aja banyak yang datang kok. Saya bilang mohon maaf Pak, nggak bisa. Kenapa Gus? Ini nanti banyak pejabat, presiden macam-macam. Persoalannya bukan itu. Jamaah Pantura itu ngundang saya sekian tahun yang lalu. Kalau saya tinggal hanya gara-gara saya memenuhi undangan istana, mohon maaf, pisuane wong cilik ku luwih mandi. Kok aku batalke pengajian Patanggon yang Pantura gara-gara ke Istana Negara dipisui karo wong Pantura, Miftah diancuk ngono piye ya. Rampung Pak saya. Oh, kalau saya ngomong dancuk fasih. Kan saya tahu ilmu tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Makhorijul hurufnya pas. Dan saya adalah orang muda yang paling sering dan konsisten ngomong dancuk dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Paling orang cuma bilang, Miftah cangkeme bosok. Mending cangkemku sing mending bosok cangkeme daripada bosok kelakuane. Los rarewel. Contoh lagi begini, ini standar kebahagiaan yang berbeda. Ini ngomong kebahagiaan. Pas ulang tahun Bayangkara, pas Maulid Nabi, Mabes Polri itu telepon saya. Kebetulan kan saya AKBP, aku kiainya bapak polisi. Polisi lah semacam-macam kalau aku ya. Sampai kan AKP, Ajun Komisaris Polisi. Kalau saya AKBP, aku kiainya bapak presiden. Ya mungkin anak muda NU yang paling sering diundang ceramah di hadapan presiden itu saya. Berkali-kali di acara Forum Investor Daily Summit 2022 dihadiri sama investor dunia. Kemarin terakhir Ramadan Forum Silaturahim Ketua Umum Parpol. Ada Pak Prabowo, ada Pak Erlangga, ada Caimin, ada Zulkifli Hasan, ada Mardiono, ada Erlangga Hartarto, ada menteri-menteri, ada Pak Presiden. Gus Miftah diminta untuk imami sholat duhur dan tausiah. Hari itu Indonesia 5 menit yang mimpin saya. Kenapa? Karena Pak Jokowi makmum sholat bersama saya. Saya mau sholat, tengok ke belakang, saya bilang, tolong luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Pak Jokowi jawab, nggih Gus, bagus. Kentir diundang presiden. Maulid Nabi di istana Pak. Acara kurang seminggu. Orang SDM telepon saya, Gus, Pak Kapolri minta seminggu lagi mau Maulid Nabi di lapangan Mabes Polri. Tolong Gus minta memberikan ceramah. Saya cek jadwal ke asisten saya. Tanggal itu di mana? Bah, jadwal kita di pedalaman Sumatera Selatan ada 2 lokasi. Saya balas WA-nya, mohon maaf Pak, saya ada jadwal ngaji di Sumatera Selatan.
kurang seminggu ini. Mereka minta jadwal saya setahun yang lalu. Yang WA saya dari Mabes Polri bilang, ayolah Gus, ini permintaan Pak Kapolri. Saya bilang, kalau Pak Kapolri itu niat gaya pengajian, kapanpun dia bisa bikin pengajian. Coba bayangkan kalau orang desa seperti orang Senan bikin pengajian, itu sudah diniati 3 bulan yang lalu. Coba Anda bayangkan kalau kurang seminggu saya batalkan, kira-kira Slamet Rianto cangkemnya miso-miso apa ora? Nah, gini apa mboten? Makanya itulah alasan kenapa saya itu nggak mau numpuk jadwal terlalu lama, Pak. Saya itu hari ini acungi jempol ya bagi dai, ustadz yang berani numpuk jadwal setahun 2 tahun. Saya nggak berani, Pak. Karena umur kita nggak pernah tahu, kesehatan kita nggak pernah tahu. Maka saya bilang yang sudah terlalu lama numpuk jadwal sudah, kamu nggak usah ngundang saya, cari kiai yang lain. Saya itu umpama semakin banyak dai di Indonesia, saya itu semakin senang. Berarti tugas kita semakin ringan. Betul nggak? Sehingga jangan dianggap sesama kiai itu saingan. Kalau saya nggak ada yang ngaji malah seneng, saya bisa ngulang ngaji santri di rumah kok. Sehingga apa Bapak Ibu? Disitulah kemudian saya punya skala prioritas. Standar kebahagiaan itu orang beda-beda. Saya kalau diundang pejabat terkenal ya, Gus Miftah itu kalau di kalangan para pejabat itu terkenal sebagai dai yang paling mahal. Kalau seandainya bayaran itu disamakan dengan Rianto, alas mencret sak modaris Rianto itu. Yakin. Tapi di satu sisi Pak, saya punya standar. Sehingga apa? Anak-anak Indonesia itu banyak yang bercita-cita pengen jadi dai. Alasannya apa Pak? Saya dulu pernah diundang sama pengusaha batu bara pejabat kaya. Saya ngaji 1 jam sama artis dangdut yang sedang viral 1 jam. Enggak 1 jam lah, 4 lagu. Selesai acara, penyanyi dangdut dihargai 150 juta. Kiai yang diundang untuk membangun moralitas dan pencitraan hanya dikasih separuhnya. Uang saya kembalikan. PN, gak butuh. Loh, kenapa Gus? Sampean ki lucu. Artis dangdut mau nyanyi 4 lagu, buka titik, jas. Paling nyanyi nih mau ngomong karepmu piye, miring apa jengking sapenakmu dhewe. Ho aho 150 juta, Ustaz. Kiai songkon ngaji tenan diwenehi sak karepe. Saya bilang, gak usah, aku duit duit. Saya bilang, kalau begini cara Anda, maka anak-anak Indonesia hampir semuanya pengen jadi artis dangdut, gak pengen jadi kiai. Maka sejak saat itu Gus Miftah terkenal sebagai dai yang paling mahal di kalangan para pejabat. Ngaji di depan Pak Jokowi kemarin bulan puasa, 7 menit sangoni 200 juta. Lah Slamet Rianto karpe suwe murah dinyang. Kiai ini kopi siji ja, ya Allah sini ndur panggung, ya Allah jeruk, lemper, salak. Tapi di satu sisi saya punya standar kebahagiaan Pak. Saya ngopeni orang-orang miskin, anak-anak yatim, anak-anak pondok. Ketika uang yang saya terima saya tasarrufkan ke tempat seperti itu, saya bahagia Pak. Saya itu kalau punya kontrak TV 3 sekian M, itu nggak pernah masuk saya Pak. Masuknya kemana? Yayasan. Untuk apa? Ngopeni anak-anak santri. Saya dikontrak TV, kalau Ramadan kan saya dikontrak JTV. Ada Telkom sama Pertamina, Gus tak kontrak, iya. Serupiah pun saya nggak tahu uangnya kemana. Kenapa? Karena untuk ngurusi anak-anak yatim. Nah, ternyata apa? Standar bahagia yang paling mudah kita lakukan itu adalah dengan ngopeni anak yatim. Dengan berbagi dengan sodako. Makanya Habib Lutfi mengatakan apa? Wali itu nggak ada yang pelit. Kok wong ngalime kaya ngopo pelit, gak ada tanda-tanda dia jadi wali. Paling wali murid. Wali kok pelit itu dari mana itu?
Polisi kok sah kok dermawan. Wah, jika salah ras itu bocah ini. Ya jika wae ndak apa-apa nyuk ngono lho. Langsung tangane set ngene. Izin. Orang saya sini lho ndan. Aja lho ndan. Ayo dengar dhisik. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith. Lah ini ngomong standar bahagia gitu. Jadi wali itu rata-rata niku sakok. Sakok niku napa lomo. Dan standar kebahagiaan paling sederhana ukurannya adalah ketika dia lomo. Saya kira takon kali tiang sanan mriki. Bu, kalau Anda pilih suami, kira-kira mohon maaf, pilih tipe yang mana? Suami kaya tapi pelit atau miskin tapi dermawan? Kaya tapi pelit atau miskin tapi dermawan? Kaya, dermawan. Sing takon sopo? Ora ana pilihane omok pilih gitu. Kita itu kalau dikasih pilihan pasti milihnya yang enggak ada. Yang pengen saya sampaikan apa? Hidup itu berdasarkan kenyataan, bukan berdasarkan keinginan. Urip kuwi sak nyatane, ora sak karepe. Lah sak karepe pasti ibu-ibu pengennya punya suami seperti aku. Kenapa? Karena aku good looking dan good rekening. Sementara suamimu banyak yang good looking tapi tidak good rekening. Karena cewek hari ini lebih mencintai cowok yang good rekening dibandingkan good looking, betul? Karena berangkat dari good rekening akan menjadikan wajah istri glowing. Dan di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong komeng. Ini kopi tenan uduk ya. Kok wadahnya meyakinkan belas. Ya Allah. Itu lagi ngapa toh? Sing mau lo, sing settingan mau lo. Diotak atik. Cek. Sound kontrolnya ini harus masuk. Yang nggak bisa ngomong R nggak usah ngomong kontrol. Orang bahaya dah. Nah, kalau saya kasih pilihan suami pelit tapi suami kaya tapi pelit, pamane, Mas, sesuk pengajian ini Pak Slamet Rianto karo Gus Miftah, jilbabku suwek, suaminya kaya tapi pelit. Orang satuku dondomi we ngopo, sugih tapi pelit. Yang satu kere tapi dermawan. Pak, sesuk pengajian gini Pak Slamet Rianto, aku ranti jilbab, suaminya dermawan tapi kere. Ya kono Bu, lara tuku tapi lah duwe. Tapi mohon maaf, kenyataan seperti ini harus kita terima. Bukan kok kita berpunya baru bersyukur. Tapi bukan bahagia yang membuat kita bersyukur, tapi syukur yang membuat kita bahagia. Kula niku lak tau ngrasake urip sak kere-kerene urip. Senajan to mbah kula niku sugih 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 9. Kula wadalu lak bar haul Mbah Mursad Kediri, Mbah Abdullah Mursad. Niku mbah kula nomor 11. Tak urutnya kon dhuwur ya. Niki ora pamer, ora napa mong kula ben ngerti lah jenengan ki tangga kula wong Kediri, duwe darah Kediri ngoten. Oh, saya iki durut wae kok ngisor Pak. Kowe njaluk ndi? Ibu-ibu mau di atas apa dari bawah? Enggak, kula ngomong Mbah Mursad niku lho. Saya pengen urutkan dari atas apa dari bawah?
Atas. Ibu-ibu suka di atas apa di bawah? Sing po nyumenengke lho iki lho pengajian jamaah ngarepku dhewe iki lho. Tangane disedakepke tungkae slonjorke walah. Orang rumangsane kakine belang-belang yo. Apa jenengan adem? Mesti wong kaya ngene kok adem, mesti mulih metengan cahi. Awrat iki, ben kula iki ya wong kene ngoten. Miftah duwe bab Miftahul Jannah, matamu kok Miftahul Jannah ini. Miftahul Jannah, Miftah Maulana Habibur Rahman kok Miftahul Jannah. Makanya aku cowok apaan? Sanggem Miftahul Jannah. Miftah duwe bapak Muhammad Muradi, duwe bapak Kiai Muhammad Usman, duwe bapak Boniran, Jalal Iman, Karyonawi, Madarum, Ilyas, Muhammad Besari. Makame teng Ponorogo. Lah Mbah Muhammad Besari iki sugih ra umum. Lah saya ini nomor 9. Kula soalnya nomor 7. Ini kula nomor 9. Padahal mbah kula niki sugih 7 turunan, Mbah Muhammad Besari. Tapi kula lahirnya teng Lampung. Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Lak santri saya paling banyak Indo-Pakistan. Bapaknya iblis, ibunya setan. Santri kula niku kata apa? Dari mana saya nggak tahu, tahu-tahu datang wong tuane sapa saya nggak tahu. Ya tak tampa. Pokoknya ana wong gelem mondok tak tampa, gaweane mabuk tak tampa. Sopirku iki mbiyen gaweane mendem narkoba. Saiki melu ngaji dadi wong apik. Kayak sini buri hahaha kayak cangkeme kayak. Kula ki wong narkoba ya tak openi. Lah ana wong mendem ki aja mau antemi, tiba dhewe. Wis ngene. Muhammad Besari duwe bapak Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak Abdullah Mursad, makame teng Kediri Landean. Ngendi? Ana apa kono? Ya terserah to duding-dudingku dhewe kok cerewet. Kopi sangit yang ngatur-ngatur. Ya wis kono. Kowe ya salah, Cuk. Kono lho. Kowe iki ra miso. Senggaan. Contohnya senggaan ki. Allah ya Nabi salam alaika. Kan orang nalar nahwune kok Allah ya Nabi. Lah Allah iku senggaan. Contohnya ngene, ya Rasulullah salamun alaik ya aini, ya Rafi hasani wa daraji ya aini. Kan senggaan. Al-Fatihah jiratal alami ya uhailal ju diwal karomi wal karomi ai lah senggaan. Lah aku ngomong cok, gue ya ngomong senggaan. Ya Allah. Nah, Mbah Abdullah Mursad 11 urut kula. Nomor 12 sak dhuwur kula Pangeran Demang 1. Pangeran Demang 2. Dhuwure 13 Pangeran Demang 3. Dhuwure Panembahan Wirasmara 14. Dhuwure Susuhunan Prawara 15. Dhuwure Sultan Trenggono 16. Dhuwure Raden Patah 17. Dhuwure Prabu Brawijaya 18. Dadi kula niku urut 18 sangka Prabu Brawijaya. Lah Prabu Brawijaya niku kondang wonge gawanteng. Mila lumrah lak putune ya gawanteng. Dibandingkan Slamet Riyanto. Sabar niku enten watese napa mboten? Mboten enten. Soale sing ndek wates mung Kediri karo Blitar. Blitar ana wates nggih. Nah, balik teng standar kebahagiaan niku. Soale napa? Bulan Suro iki kudu seneng. Kenapa bulan Suro kudu seneng? Karena banyak kejadian Nabi yang tobatnya dan doanya diterima oleh Allah. Kan berarti seneng. Lan jenengan donga dikabulke seneng napa mboten? Seneng. Ya Allah, uang itu memang tidak bisa menjamin bahagia ya Allah, tapi kalau banyak mungkin bisa ya Allah, amin. Ya senang. Lah ndonga ki lak kula ndonga niku enggak tau abot-abot, Pak. Ndonga niku sing enteng-enteng mawon, Pak. Ibu-ibu ndonga.
Ya Allah, jauhkanlah suamiku dari godaan pelakor yang terkutuk. Al-Fatihah mandi. Sing lanang ya ngono. Donga sing penak-penak wae, rasa sing angel-angel. Kalau donga ki sing enteng-enteng. Abot-abot malah mumet ndase. Tapi lek donga sing dadekke kula sugih niku siji. Niku dongane Imam Abil Hasan Asadili. Wes pomong kelingan tak ijazahke reng jenengan, muga-muga tiyang sanen sugih kabeh. Tahun ngarep kabeh iso ngundang Gus Miftah dhewe-dhewe. Amin. Mohlah murah dinyang kok. Dongane niki Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Sepidah malih. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Niku dungane Imam Abil Hasan Asadili. Ya Allah, luaskanlah rizkiku dan jangan sampai rizki itu menutupkan akhiratku. Imam Abil Hasan Asadili niku sugih raum. Niku tokoh Sadiliyah, tokoh sufi tapi sugih. Sapa kondo wong Islam ra kena sugih? Saya katakan orang Islam harus kaya. Supaya apa? Supaya bisa banyak berbagi dan berderma. Gini apa mboten? Yes. Kula mboten napa-napa Gus. Kere, enggak apa-apa miskin asalkan bahagia. Ana wong ngomong ngoten to? Saya enggak apa-apa miskin asalkan bahagia. Ya wis tak dongake miskin terus cangkemmu lah kepiye to iki? Jarene miskin enggak apa-apa asalkan bahagia. Sapa sing kondo? Ra ngono kuwi wong dungane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pak Lurah monggo didahar Pak Lurah. Walah. Oh, Pak Lurah nek delok saka wetenge ya mangane akeh. Wetenge gede kaya ngono. Ya, saiki dibandingke wetenge Pak Lurah karo wetengku. Ya apik wetengku. Saya dulu lebih gemuk daripada Pak Lurah loh. Tapi gara-gara ada orang mengatakan di rumah sakit, cowok kalau perutnya besar, burungnya kecil. Orang percaya, sepil, ayo. Oh kak. Ya Allah. Tak payah duit. Rene yang duit. Ya Allah. Awas hati-hati panggungnya ambruk. Ya Allah. Kowe linggo kene kan. Namine sinten? Biker. Ya Allah. Nganti kondisi toh? Nganti jebat. Paling manuke sakmene. Nyilih mike. Pak, namine Mas sinten asline? Cek. Mas Biker. Mik gedene sakmene. Ning cangkeme kita cuwilik. Umurnya berapa Mas Biker? Mau 25 ini. Tenan umurmu, jenengmu Biker? Ya. Umurmu 25? Ya. Orangmu tua banget. Ora kok boros, iki mbiyen mbokne ngidame nguntal kalender ya. Mbokne teko. Oh, seneng banget iki. Bapakmu ya teko? Oh, sudah meninggal, husnul khotimah. Amin. Kowe pengen nyusul bapakmu? Pekerjaanmu apa Mas Biker? Ojek online. Ojek online? Apa ora mesake montore? Lah bocah sakmene montore Mio, lek jepluk montore iki. Ana gajah kok numpak semut. Kamu udah punya pacar belum? Belum. Ya gue mah kandas. Oh, rapopo. Akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat. Amin. Yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Iya.
Ning ya kuwi manukmu gedhekke dhisik. Nah, tak kei duit tapi ana syarate. Nyanyi. Jalak wong gedhe ngene cangkeme suarane kaya ngopo? Didum. Kowe yo njaluk. Alah rupamu kaya kotak infak le. Ya gue nyanyi sak lagu. Ya terserah lagu apa terserah. Nemen ya ento. Yo apa? Yen aku sebatas suwe-suwe mlumah. Ngono kae. Niku ya ento. Apa lagune Didi Kempot kae ya ento. Lagu Didi Kempot ki lho apik. Ning stasiun balapan, kota Solo sing dadi kenangan, kowe kaya asu kae lho isar. Terserah kowe nyanyi apa. Kok lemune kaya ngene ya. Bu, mau pakani apa iki, Bu? Bobotmu piro le? Udah lama gak ditimbang. Oh, kurang ajar. Udah lama gak ditimbang, kenapa? Timbangannya trauma. Sing trauma timbangane. Terserah nyanyi apa. Rungkat manu ecile. Apa terserah kandas ya ento. Pertemuan ya ento. Ora usah kabeh. Sak bait wae sak bait. Aku pengen krungu suaramu kaya ngopo. Kendangi. Engko kendangnya tak kayak duit. Ya. Sik kendangnya dhisik kene kendangnya. 500 matamu ki 500. Aku urung jelas amplope kok. No, sawer dhisik kendangnya. Kowe kene dhisik. Biker, iya. Kowe sumu tak kipasi raimu gini. Tambahi dana kenakalane masih. Ayo, sak lagu. Apa terus ref tok, sak bae tok. Ayo, kendangi le. Tarik sis. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tunggulah dulu airnya sebening kaca. Bila ingin melihat pada berdiam, tak sama menggoda darah lintang. Jangan janganlah diganggu, biarlah dulu dengan tenang. Oh malu. Omah angger, iwake bedhe, ana si biker, manuke cilik. Wis 200.000 ndak kakean. Matur nuwun speaker. Ya Allah. Sawah kok bokong kabeh. Ya Allah. Le aku tak ngopi dhisik. Ya wis selamatan dhisik. Ngersake lagu napa selawat? Bila ingin melihat janda di dalam kolam. Ya keplepekan kok cocok kok piye. Napa alamatnya anak soleh? Ya wis ya, alamatnya anak soleh. Wis mau. Wis liyane wis kok. Oh, ya nafsu ti. Oh, kotak infake keliling. Aku kira ini kon ngaji apa kon ngemis ta iki. Oh, kayak mari. Ya wis terserah. Ya nafsu ti wis durung mau. Empon. Sing urung apa le sing urung? Sing urung apa lagu apa sing urung? Vokalisnya siapa vokalisnya? Orang meyakinkan belas ini vokalisnya. Siapa jenenge vokalisnya? Mustafa. Rene Mos, tak duit Mos. Yo mikmu digawa Rene maju titik. Mikmu digawa. Inilah dia vokalis Astaghfirullah Band. Jenengmu siapa? Mustafa. Bocang kamu mangan kan mau Musra.
Aku orang mangan no. Sampai ngomong Tufa. Mustafa rapi dong. Dereng humik. Pikir rasanya kelima no, teman mau cinta saya. Dereng. Umurmu piro? 23. Pikir rapi umur piro? Menunggu takdir. Tak temune Gus. Tak temune. Sak temune ya, semoga-moga nemune rondo anak 15. Oh, aku ngerti. Ana rondo apik. Mbokne biger. Jadi lumayan loh Mas. Sesuk biger nyelok kowe papa. Papa Mustafa. Kowe langsung didelontong gedene sak bom kae. Wis nya 1.000. Kowe arep nyanyi lagu apa saiki? Malah takon apa men. Ya Nasuti mawon. Ya, wis urung mau. Wis. Wis kok. Nusantara urung mau. Ya wis. Nusantara wis urung. Dereng. Ya wis Nusantara. Nyo bocah hadro tak kayak duit. Sawer. 300. Tangane sapa kowe ketok tangan ra kata iki? Maju sapa? Masa Mustafa meneh? Ayo, rapi dong yuk. Kowe ngadung malah nyuben. Ajar we yo, udah yo. Ning kene lak kowe tekek duit gitu kok apa bocah-bocah hadrawi? Mangan apa engko bengi? Lalapan biasanya. Lalapan. Oh, lalapan. Asu goreng ngono kuwi ya. Wis nya, itu lalapan. Wis ngaji amplop ora jelas. Rianto ganteni. Ayo tanggapi Nusantara. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adana bi'ilmillahi salatan kalimatan birawani mulkillahi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adana bi'ilmillahi salatan kalimatan birawani mulkillahi. Manis gula-gula, begitu juga negeri kita tercinta. Banyak suku dan budaya, ada Jawa, Sumatera sampai Papua. Semuanya ada di sini, hidup rukun damai berseri-seri. Indonesia kita tercinta, kita semua wajib menjaganya. Jangan sampai kita terpecah oleh pihak lainnya. Indonesia negara kita tercinta, kita semua wajib menjaganya. Jangan sampai kita terpecah oleh pihak lainnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma bi'ilmillahi salatan kalimatan bidawami mulkillahi. Ragam umat agamanya, ada Islam, ada Kristen, Hindu, Buddha.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma bi'irahi salatan daimatan dawami mulkilahi. Indonesia banyak suku dan bahasa, kekayaan yang harus kita jaga, dan tanah airku kaya dan pulaunya. Mari kita rawat itu semuanya. Oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Kita sama Indonesia jadi satu garis dalam khatulistiwa. Beda-beda tapi kita tetap satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita semua anak Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Oh airku Indonesia Raya, oh airku Indonesia Raya, airku Indonesia Raya, oh airku Indonesia Indonesia, tanah airku tumpah darahmu. Ayo jaga Indonesia senantiasa dalam merdeka. Wahai pemuda, mari satukan bangsa agar tak ada lagi segala perpecahan. Wahai pemuda, harapan bangsa, marilah kita bangun Nusantara. Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya, oh tanah airku Indonesia Raya. Kita serahkan Indonesia jadi satu garis dalam khatulistiwa. Beda-beda tapi kita tetap satu jua, bersatu padu dalam membangun Nusantara. Kita semua anak Indonesia, berbahasa satu bahasa Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke itulah kita, jadi satu padu itulah Indonesia. Oh tanah airku Indonesia Raya, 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 tanah airku Indonesia. Sallu ala Nabi Muhammad. Api tambahi 200. Wingko biger rasa diwenehi. Alhamdulillah. Itulah kenapa saya bilang yang mempertahankan NKRI itu yang terdepan adalah Nahdlatul Ulama. Sampai sholawatnya pun berisi tentang kebangsaan Indonesia. Makanya orang-orang yang tidak mengakui NKRI silahkan tinggalkan Indonesia. Saya selalu bilang apa? Kalau tidak punya hati untuk menghargai,
setidaknya punya otak untuk berpikir. Wong kuwi ra duwe ati, ra duwe otak, mila nggak bisa menerima Indonesia. Mustafa ngopo moto-moto barang? HP-ne crossing gaya mus. HP-ne crossing moto-moto. Kuwi sak grupmu sing juga timu sak grup. Aku ndelok sepanduke mau apa tulisane mau. Iki lho. Apa wudu seteh halal bagus. Gue seteh halal yo pancal-pancalan karo cewek matamu. Tebih celak tak puruki amargi dereng saged ngundang sing kados niki. Iya. Ya kayak duit. Orang sepanduk loro, cacilik iki. Wah. Tendok. Semangate. Iki gedene cewek matre. Cak Banser diunggahke le. Ini diuncalke cepet wut. Mriki. Nah, sini sayang. Nilai mikir tak nanggap cah cilik aku. Nih. Cek. Namine sinten? Delok aku. Sing ganteng ning kene ra ning kono. Sama aku nggak apa-apa. Kata kasih uang. Namanya siapa sayang? Siapa namanya? Yahya. Oh Mahya. Mahya umur berapa? 7 tahun. Bapaknya namanya siapa? Ayah. Oh Ayah Rodi. Yahya, Mahya sudah ngaji belum? Jilid juz berapa? Oh juz 6. Bapakmu Iqra nggak lulus ya? Coba baca surat Al-Ikhlas tak kasih uang 200.000. Qul huwallahu ahad. Qul huwa ile. Bismillah. Ahad. Alam yakun. Makan semangka minumnya susu. Dek Mahya abape mambu. 200.000. Salim sayang. Ini namanya siapa? Kamu Mahya. Ini siapa? Ini siapa? Aku siapa aku? Selamat. Ini namanya siapa? Sayang, liatin aku. Iya, ini namanya siapa? Siapa? Kamu pilih mana? 1 Biker, 2 Mustafa, 3 Slamet, 4 Miftah. Yang mana yang pilih? Ayo. Siapa? Ini namanya siapa? Oh Gus Miftah tambah 100.000. Dibagi sama mbak-mbak Eka ya. Mudah-mudahan besok kamu tidak menikah seperti Biker ya. Nah. Lagi mulai pengajian mulai bangkrut ya. Nah. Ikhlas, santai aja. Ikhlas itu ciri-cirinya diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Ikhlas itu seperti keset. Diinjak-injak tetap welcome. Kene tak ijak-ijak kasih Biker ya. Sampai lungguh rai iso ger. Santai aja ger. Kalau percintaanmu gagal, percintaanmu boleh gagal, tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena karir yang jelas mengundang cinta yang berkelas. Wah. Sing apik iki ya Mustafa Rabi karo mbokne Biker lah. Aku langsung nyumbang, aku yakin. Tapi kira-kira Mustafa Rabi karo mbokne Biker sing mati Mustafa apa mbokne Biker dhisik? Ya mesti Mustafa lah. Kan bisa keracunan. Susu kadaluarsa. Nah, kebahagiaan yang paling gampang itu ternyata diperoleh dengan memberi. Makanya ada hadis burine ngeten, as-sakhiyu qaribu minallah. Orang dermawan itu dekat dengan Allah. Kenapa kok kita itu hatinya galau? Ya karena nggak cedak karo Gusti Allah.
Wali-wali ini Allah niku ora duwe duit yo enteng mawon. Saya dulu punya kiai Pak. Kenapa saya itu kok sekarang bikin pondok pesantren gratis? Karena saya juga punya kiai. Kiai saya itu dulu punya santri 5.000 digratiskan semua. Kalau mau tidur, niku masuk dapur, di situ dilihat kok ada bahan makanan yang masih ada di dapur. Pangan matamu kok dipangan gitu. Ora dipangan. Langsung dia panggil bunyainya. Bunyai, nggih Pak Yai, bisa enggak ini barang-barang sembako yang ada ini tolong dikasih orang lain saja. Dikasih tetangga. Jangan sampai kamu nyimpen nguyuh apa neng ndi ya wong iki. Mbah neng ndi? Oh nguyuh. Cewek nggih. Lah wong tuwa niku nguyuh ngadeg ya suarane sedang kepenak piyoh. Aku lagi izin, Pak. Kalau kita Jakarta kisinan napa? Masuk toilet teng hotel kleru. Toiletnya wong wedok. Begitu saya masuk nggak ada orang, keluar dibentak sama perempuan. Anda tuh bagaimana? Ini khusus untuk perempuan. Saya langsung jawab, ini juga untuk perempuan. Aku yang ngono. Oh lah naik pikir ya mungkin. Lah niku nyuwun sewu ketika Bunyai bertanya begini, Mbah Yai, kalau ini barang kita kasih orang, besok santri kita makan apa? Jawaban kiai saya niku napa Pak? Siapa yang bisa menjamin nyawa kita sampai besok hari? Jadi koruptor-koruptor itu dia lupa menumpuk-numpuk uang segitu banyak, seolah-olah dia akan hidup selama-lamanya. Maka nyuwun sewu, saya selalu katakan ini, Bapak Ibu sanan nyuwun sewu, jangan malu terlihat miskin, tapi malulah kalau kamu pura-pura kaya. Jadi nyuwun sewu, bedane wong sugih karo wong kere itu menurut saya cuma satu. Sak sugih-sugih wong sregep sambat berarti kere, sak kere-kerene wong ra tau sambat berarti sugih. Napa wong-wong sing jenengan persani kaya sing arisan 700 juta niku mesti sugih? Mboten, Bu. Saya mengatakan apa? Wong desa niku rata-rata kir masu, kere macak sugih. Nyun sewu. Wong desa niku rata-rata sumaker, sugih macak kere. Wong kutha niku rata-rata kir masu, kere macak sugih. Lah jenengan kira-kira milih pundi? Sumaker napa kir masu? Sumaker niku sugih macak kere, kir masu niku kere macak sugih. Kula niku duwe jamaah ketoke wong sugih-sugih niku nyuwun nongkrongan ning hotel bintang 5. Mangane restoran mahal, tapi uripe mboten tenang. Mobile kreditan, sertifikat omahe ning jero bank. Setiap bulan angsurannya ratusan juta bahkan miliar. Bandingke karo wong sanan wong desa. Mangane ketoke mung sambel karo iwak asin, montore mung Vespa. Tapi nyuwun sewu, sawahe ombo-ombo, sapine lemu-lemu, sertifikatnya kabeh ning omah. Kira-kira sugih sing model wong biayaan ning hotel-hotel ngoten niku wau, napa sing model Vespanan ngoten niku? Lah niki lho, niki kebahagiaan sing malu nggo ning ngarepe kiai, bahkan enggak pakai lemek. Sing ora nganggo lemek tak dongake mulai pengajian. Insyaallah little body. Silite gatel kelebon wedi. Tapi bahagia Pak, adem-adem saonone. Lah ini the real kebahagiaan ini ngoten niki. Engko ana kotak infak nyemplungi ra ketang mung 1000, wong kelas wong sanan mawon kok. Lah ana kotak infak duwite 100.000, 50.000, 1000, sing mau cemplungke sing pundi? Hakul yakin 1000. Mila pahlawan yang paling rajin masuk musola Raudhatul Jannah namanya apa? Pati Murah, gambar uang 1000. Yang jarang masuk musola Raudhatul Jannah Bung Karno mesake gambar uang 100.000. Padahal kalau dilihat dari gambarnya Bung Karno pakai kopiah, siap masuk masjid dan musola. Pati Murah gambarnya bawa pedang, siap berangkat ke sawah. Tapi kurang ajari wong Blitar yang siap berangkat ke masjid dipeksa mlebu pasar. Sing siap mangkat ning sawah dipeksa mlebu masjid. Lucune meneh ibu-ibu sanan dhuwit 1000 dilebokke ning jero kotang. Hati-hati iso bacoki susumu delok.
Ini kayak. Lah, ternyata Pak nyuwun sewu, mental memberi itu bisa dilatih dari kecil. Ketika dikatakan yadul ulya khairum min yadis sufla niku nyuwun sewu, itu dilatih dari kecil. Kula niku mbiyen kok dadi wong loman, mergo bapak kula niku pinter, ning masjid nggo dhuwit 100. Le sing nyemplunge kowe le. Loh zaman kecil saya itu kan uang 100 sudah dapat macam-macam, Pak. Iso nggih tuku pecel peyek, nggih Pak Lurah nggih. Ya ngono kuwi, wong lek wetenge gedhe ya lungguhe ngene iki. Wetenge gedhe kok. Oh, wesel kita Lurah. Ana Mas. Ya sekali-kali ngerosting lurah lah. Tapi kita ucapkan selamat Pak Lurah, perpanjangan masa jabatan 6 tahun menjadi 9 tahun. Wah. Anda tahu kenapa lurah-lurah minta perpanjangan masa jabatan sampai 9 tahun? Karena modalnya belum balik. Pak Lurah langsung begini, ini bukan cinta, bukan sarang hiu, tapi cuan. Mumpun 3 periode, sing keri 9 tahun. Ya Allah, ampuh tenan Lurah iki. Semoga Pak Lurah panjang umur nggih. Orang sedunia mati, Pak Lurah hidup sendiri. Amin. Pak Lurah tak kayak duit 1.000 nggih jimat, muga-muga kowe ora korupsi. Amin. Iki jimat. Lurah ki yo malah kayak vampir. Ya, niku pancingan. Mosok kelasnya Slamet Rianto ngundang ngaji lurah ngaji numpang. Halah. Mau ngundang dhewe. Lurahmu jenenge sapa wi? Oh, Pak Tri. Ngundang dhewe. Ngaji numpang tri. Ora ono jadwale. Sing ora ono jadwale aku apa kowe sing ora duwe duit Tri. Sabar Pak Tri. Aku besok kita tanggal 6 apa 7 ono jadwal yang Blitar meneh. Ini percel tanggal piro? Tanggal 6. Tanggal 7 kula minggat, tanggal 5 kula ulang tahun. Saya mau dikado janda. Jadi kacilik niku sudah ditumbuhkan. Lah, membangun mentalitas orang kaya, mentalitas punya, kesalahan kita itu satu, Pak. Kula niku suweneng lho ono acara santunan anak yatim. Cuman bola-bali kula kat tahun 2000 kula niku matur, mbok carane sing apik. Ndelalah Yai Anwar Mansur niku 5 tahun yang lalu yo ngendikan. Santunan Muharram anak yatim niku sae. Tapi tolong manusiakanlah anak yatim dengan terhormat. Kula niku mboten seneng Pak, santunan anak yatim diceluk siji-siji. Yatim berikutnya bigger, bleng. Melakukan ini leng. Helm bledeh wetenge ya Allah. Gemes aku. Iki manganmu diatur ger. Aku biyen yo lemu kaya awakmu, tapi saya enggak makan nasi, ngurangi gula, ngurangi minyak, ngurangi garam. Dari 108 kilo turun jadi 73 kilo. Aku ora tau mangan sego le. Juarang aku. Paling mangan lontong. Ada. Kula poso Daud. Lah kula wau buka teng ngene Gus Kausar Ploso kan haul. Kula keng buka teng mriko. Sesuk ora poso. Sesuke poso meneh. Aku wis poso Daud sing terakhir 6 tahun. Ayo. Dadi lek sing bendina transit kuwi mung cangkeme asistenku pengawal kuwi mangan. Lah kaya Andre kuwi mangan. Lah kaya Andre kuwi beda, mangan terus tetep kuru. Itu 2 kemungkinan, anugerah atau azab. Ngono kuwi ya pikir iso jawab kok. Gak masalah Gus, aku gemuk karena makan nasi. Daripada kamu kurus makan hati. Iya. Cakep. Santai wae pikir. Teori mengatakan 100 kg di bumi sama dengan 30 kg di Mars. Itu artinya bigger tidak gemuk, hanya salah planet. Jadi sesuk tahun ngarep le bigger selawatane ning Mars kan lho. La Allah salam. Ternyata nyanyi bila ingin melihat janda di dalam kolam, nyanyi nih mbokne dhewe kurang ajar itu. Kurang ajar Bu anakmu Bu. Malah janda-janda ki mbokne. Maksud kula napa? Ini mindset yang salah ngoten lho Pak Lurah. Santunan ini bagus, tapi kalau bisa
anak kecil, anak yatim itu nggak usah dipermalukan di hadapan hadirin. Kula niku mboten seneng nggih. Memang bener ono ngendikan ngeten. Pendapatnya si enten niku Syekh Abdul Hamid. Salah satu keutamaan bulan Syura niku napa? Ra'sil yatimim sah. Kepala anak yatim itu diusap. Sing dimaksud diusapi ora kok mau diuyul-uyul ndase no ya ora. Ning diuyul-uyul ndase karo ditempleki duit. Ini no, selo. Ya kayak Pak Lurah ki lho. Anggepe Pak Lurah anak yatim. Mila ngene iki mau. Lah, salah kita itu satu, mau diuyul-uyul nomor siji. Nomor loro napa? Saya itu enggak setuju kalau anak yatim dikumpulkan di dhuwur panggung. Itu mindsetnya nyuwun saya jelek. Kalau anak ini mindsetnya pinter Pak, dia akan mikir halah nompo duit 100 wae diwirang-wirangke ning ngarepe wong akeh. Kalau mentalnya miskin, dia setiap tahun ngarep-ngarep diunggah ke panggung meneh. Kok ora diundang meneh yo. Lah kula ngeten santunan niku, wis duwite dikumpulke bareng-bareng jamaah, diparani ning omahe. Oh ning kono anak-anak yatim jenenge biger umpamane. Ketoke biger ke rong bayar SPP sekolah, bayari SPP-ne. Oh, ketoke biger ke wis tahun ramangan wedhus, ya tukoke srintil wedhus umpamane. Jenengan lak bulan poso niku mang mara teng mondok kula. Kula niku santunan bocah yatim meh 2000. Tapi saya nggak pernah memanggil mereka anak yatim. Sahabat kecil Gus Miftah. Saya tuh nunggu ngasih mereka ngenteni jamaah mulih, baru mereka saya kasih. Karena saya menjaga mentalitas mereka. Nah, maksud kula napa? Ayo, supaya mental kere kita itu tidak terlihat dan dicontoh oleh anak-anak yatim nih. Mentalnya kaya Pak. Kaya itu memberi. Sak kere-kerene wong gelem menehi niku sugih. Lah kere sing menehi napa Gus? Jenengan salah wong tabas samu kafi waji akhi kasodako. Senyummu atas saudaramu adalah sedekah. Mila napa? Wong kere niku mesti luwih sumeh tinimbang wong sugih. Soale sedekah sing paling gampang niku sumeh. Lah wong sugih rata-rata guayani kok. Ora enak. Ayo tak takon. Lah diajak seduluran wong sugih kalau wong kere. Niku luwih nyenengke wong kere napa wong sugih? Wong kere Pak, wong kere niku nyenengke nika takoni sak kecap jawabnya 10 kecap niku wong kere. Lah wong sugih takon napa jawabnya napa? Dari mana Bu? Dari belakang. Mau kemana? Ke depan. Rumahnya di mana? Enggak di bawah. Wong sugih. Tapi lah wong kere, enten ibune biger umpamane. Wong kere umpamane lho niku umpamane. Saking pundi Bu? Kula saking peken Pak Lurah. Saniki Pak Lurah neng peken niku napa-napa larang, ndok larang, daging larang, sayur larang, gula larang, susu larang. Dadak mau neng peken kula ketemu kali iki, kula wisen Pak Lurah, sing takon sapa? Tapi ngene cangkeme niki. Lan jenengan ngomong kere reso sedekah sapa sing ngono? Wong guyu mawon sedekah kok. Sing paling cilaka niku wis kere ora sumeh. Kere merengutan. Wong sugih niku merengut ora apik. Kok ambune srintil wedhus ta iki? Letong sapi malah naik. Apa malah ambune biger kita iki. Ketake biger keceret. Lah nggak nembe ngaji seng ngono ya irung. Wong sugih niku merengutan elek, apa meneh wong kere merengutan. Makanya standar paling sederhana yang guyu. Apa meneh wong sugih sumeh lomo, wah istimewa nih. Kalau kemudian Anda mengatakan, Gus, aku rong iso sedekah larung sugih. Sapa Bu? Kula niku mbiyen tahun di pengalaman dihapusi wong, justru niku ndadekke kula sugih. Ana Pak Kapolsek nggih tak cerita. Ana anggota polisi, katanya Kapolsek kok ngantuk tadi. Mbok mangan salak iki lho ora apa-apa, ora sayusen. Delok sangoni katanya Kapolsek iki. Ingat Pak Kapolsek, an-naumu akhul maut, tidur itu saudaranya mati. Milo kok kalau ngaji Pak Kapolsek ngantuk, berarti Pak Kapolsek pengen cepet-cepet mati. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangaplan. Gedang kluthuk mateng sacengkeh, wong sing ngantuk cangkeme. Gedang kluthuk ning dhuwur gedhek, sing ngantuk jenenge Kapolsek.
Aja ngantuk Pak Kapolsek. Ora apa-apa Pak Kapolsek, pangkatnya cilik, sing penting selamat. Amin. Daripada bintang 2 vonis mati, sambu. Masuk bintang 2 esok dieksekusi atas pembunuhan, sambu ditembak, bar. Ben ra ngantuk, men ra ngantuk. Kaget. Oh Pak Kapolres mungkin WA aku loh, Gus ngapunten saya masih di Surabaya. Lagi sertijab nggih. Alhamdulillah. Lanjut. Kok wis tengah loro ya? Blangonku meneh ndi kok blangonku lali. Oh, blangonku monggo kurang ajar iki. Oh, nduk beda. Ya beda, blangkon kula niku larang. Kula tau lelang blangkon niku ping 3. Siji laku 100 juta, nggih anak yatim, loro laku 200 juta untuk santri anak asuh Jawa Timur, terakhir dituku pas Muktamar Lampung. Blangkon saya laku 900 juta. Coba. Iki diparing ke ndasmu kaboten, Cuk. Oh, paring ke. Blangkone mawon 900 juta, Bu. Apa meneh sarunge? Apa meneh isine ya? Makanya bocah-bocah hadrat takoni, "Bikir, kamu berani melamar anak saya? Kamu cuma modal sarung." Jawaban ger, jangan lihat sarungnya tapi lihat ilmunya goblok. Blangkon kula kathah, Pak. Kula lak haji nganggo blangkon ngoten niki. Napa jenengan ndase pas? Dasmu peyang ngono. Nah, sekarang kita lihat apa saja yang menjadi ukuran kebahagiaan. Kula niku gak ada data nih. Tak sampai ke teng Blitar. Men ngajini ilmiah. Jika kekayaan itu yang membuat orang bahagia, tentunya Adolf Mekker, orang terkaya dari Jerman, tidak akan menabrakkan badannya ke kereta api. Jadi mbiyen ning Jerman iku ana wong sugih banget, Pak. Paling kaya di Jerman, namanya Adolf Mekker. Tapi apa yang terjadi? Stres. Ternyata kekayaannya tidak bisa membuat dia bahagia. Tabrak ning kereta, mati, Pak. Jajal. Ternyata wong sugih ra jamin bahagia ya, Le ya. Tapi lah ibu-ibu wonten iki ya Allah, jan ngaji ning mriki lho Pak Lurah. Ya Allah. Amin. Ketoke asam urat ketoke. Lho enten asam urat apa mboten? Kula tambani nggih, mungkin jenengan kondur pados gula batu. Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku mari. Tapi kalau perempuan Pak Kapolsek paling banyak kena penyakit diabetes, gula. Kenapa? Karena terlalu banyak makan janji manis. Iya. Kalau Pak Lurah penyakitnya kencing manis. Kenapa? Setiap lihat yang manis pengen kencing. Iya. Ya. Mangku purel. Ira kena nesu Pak Lurah wong 100.000. Napa meneh? Jika ketenaran bisa membuat orang itu bahagia. Ada orang paling terkenal di dunia namanya Michael Jackson, penyanyi terkenal. Ternyata terkenalnya justru membuat dia stres, nggak bisa tidur, sehingga tiap malam dia harus makan obat tidur sampai overdosis. Sopo sing mboten kenal Michael Jackson? Ternyata dia terkenal nggak bahagia, Bu. Lah jenengan ngomong, lah wong kondang kaya Gus Miftah iki mesti bahagia, wis amin ngoten mawon. Lah kula tenan. Pengin enten survei Pak Kiai, Pak Lurah, Pak Polisi. Jayabaya Institute survei dari bulan Januari sampai bulan Juli 2023. Dai yang paling disukai di Indonesia. 3 besar niku wong NU kabeh. Ada 12 nama. Nomor 1, Miftah Maulana Habibur Rahman. Ya maklum wong kiai ini begenggek kok ya. Lah kiai liya ora mungkin dipilih begenggek. Lah kula mesti dipilih kali begenggek. Karena saya komitmen untuk mengawal para begenggek yang jualan keroto. Apa itu keroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Manuke biker.
Saniki ngeten, apakah orang yang punya kuasa itu pasti bahagia? Ayo, saiki sing rebutan pengen dadi caleg iki rungokno kuping. Ayo, ayo. Jika kekuasaan bisa membuat orang itu bahagia, Presiden Brazil namanya G. Vargas tidak akan menembak jantungnya. Presiden Brazil namanya G. Vargas itu punya kuasa Pak Lurah, nembak jantungnya dewe dor mati. Berarti apa? Kekuasaan itu tidak menjamin bahagia. Makanya jenengan berhusnudon mawon, jangan-jangan Pak Tri dadi lurah niku nyuwun sewu. Justru sebenarnya dia itu menderita, tapi demi melayani rakyatnya. Wow. Tapi bohong. Husnudon mawon. Pak Lurah 3 periode iki jenenge ya ora sugih wong lurahe gajine thithik kok. Ya Pak Lurah ya, Taiwan. Cangkemmu ceperane akeh yo apa. Pajirone anyar. Lho, ora bahaya ta. Langsung Pak Lurah bilang, "Cuaks." Oke lah Pak Lurah gelem ngaji, iso-iso hisabmu enteng Pak Lurah. Besok ning alam kubur takone karo Munkar Nakir, "He Lurah Tri, nggih kula malaikat, man rabbuka, sapa pangeranmu?" Jawaban, "Kamu nanya." Langsung digiyebuk lure karo malaikat, "Diel." Ndelalang gelundung, malaikatnya bengok, "Toh ganjel toh." Sekarang ada yang merasa jelek. Apakah kecantikan itu bisa menjamin bahagia? Kita lihat faktanya. Jika kecantikan bisa membuat orang bahagia, tentunya Marilyn Monroe adalah orang yang paling bahagia sedunia karena dia ratu kecantikan di Amerika. Tapi faktanya nyuwun sewu, si Marilyn Monroe niku depresi gaweane ngombe alkohol sampai meninggal overdosis. Jadi jenengan sing rumangsa elek niku santai mawon. Pak Lurah, bapak-bapak kene duwe bojo elek bersyukurlah. Kowe mati bojomu ora ono sing ngambus tak kandhani. Nek bojomu ayu alalah nembe mati wis didedeki karo Pak Tri. Medar bojomu ora ono. Langsung sesuk parani ya. Tuljaina ora nudul ora penak. Nudul krasa penak sing didudul dangan-dangan. Dadi lak wong ayu ki jenengan, oh lak wong ayu mesti seneng. Halah sapa sing kandha. Kula niku tahu nggih nasihati artis inisiale M. Biyen niku kondang. Nganggo jilbab akhirnya dicopot. Akhirnya dia cerai. Kalau tau ngandani, bocah ini juga depresi. Saya nggak nyebut nama ya, inisialnya M. Kulo niku lak ngaji ngurusi artis lak wit tahun 2012, Pak. Artis-artis lawas niku udah melu kulo. Dari dulu zaman Desi Ratnasari, Marisa Haque, Ayu Azhari, kemudian muncul Aura Kasih, Anang Asanti, saniki malah sing anyar-anyar, wah rondo-rondo kabeh Aura Kasih, Nikita Mirzani, Celine Evangelista. Wah, kayak ini artis kok. Termasuk artis anyar sing dadi idolane Pak Lurah Tri, Lucinta Luna. Ngerangkul aku Pak ketepluk, ketake wayu bulno busine metu tungul. Ternyata orang cantik gak menjamin bahagia, Pak. Contohnya Marilyn Monroe. Apa meneh? Lanjenengan rumangsa lara-laranen, aku nggak bisa bahagia karena saya sakit-sakitan. Ada satu fakta, jika kesehatan bisa membuat orang itu bahagia, tentunya Thierry Costa, dokter terkenal dari Prancis, tidak akan membunuh dirinya akibat stres acara di televisi. Ono dokter kesehatan teng Prancis stres gara-gara acara teng TV niku laris, malah stres. Mila kula niku acara TV ra kabeh tak tampa. Kula saniki namung di acara siji teng BTV, Jalan Dakwah Gus Miftah. Oh sing syuting tenggon pertama wau. Karena ternyata nyuwun sewu, orang ahli kesehatan ternyata juga tidak bahagia. Makanya saya bilang Pak, dokter itu mampu karena dimampukan. Kalau memang dokter itu mampu, seharusnya dokter yang paling sehat. Tapi nyatanya dokter yo akeh sing loro. Kula gadah kanca dokter THT, spesialis telinga hidung tenggorokan. Wonge malah budek tak kandhani. Apa sing jamin? Lha Pak tentara diniati abdi negara gajine titik ora apa-apa. Aku ndaftarke anakku santri tentara ora ketompo gara-gara untune elek.
Lah tanggoku ya protes, anake mlebu angkatan udara, ora ditampa. Gara nyuwun sewu, gara-gara ra iso mabur modern kowe. Lah ya sapa sing iso mabur? Lah santri ku enggak ditampa Pak gara-gara Pak untune elek. Giginya krepes Pak, tentara. Enggak ditampa. Aku nesu aku. Aku nesu. Kaya tanggoku ra iso mabur ya tampa dadi angkatan udara. Ngopo santriku untune elek enggak ditampa? Itu syaratnya Gus. Halah Pak tentara, ingat besok orang perang itu tembak-tembakan bukan cokot-cokotan. Aku yang ngono. Malah tentarane ngomong Gus Miftah ki dancuk. Ya iya encen aku ngono. Ternyata Bapak Ibu, bahagia atau tidaknya seseorang itu bukan ditentukan oleh seberapa kayanya, seberapa tenarnya, seberapa cantiknya, seberapa kuasanya, seberapa sehatnya, atau sesukses apapun dia. Tapi ukuran kebahagiaan itu adalah, bahagia itu adalah yang membuat dirinya sendiri. Mampukah ia mensyukuri? Maka keadaan kita malam hari ini kita syukuri, alhamdulillah. Wis iso pengajian bareng-bareng, alhamdulillah. Lungguh saono-onone, alhamdulillah. Duwe bojo wayu disyukuri ben matamu ora pendelikan ning dalan. Duwe bojo elek ya matur nuwun karo Gusti Allah. Alhamdulillah codot ora doyan. Ngaten mawon. Jenengan ngerti Pak Lurah bedane manten anyar karo manten lawas niku napa? Manten anyar amben 3 meter kuwi terlalu luas. Tapi manten lawas amben 5 meter terlalu sempit. Delan mawon. Lah sing rong rabi ra paham. Lah kaya Pak Lurah ki amben 10 meter. Ah kuwi keciutan. Tapi lah manten anyar, amben 5 meter kekamban, 2 meter kekamban. Kalau manten anyar karepe kelohon terus. Pak Lurah beda. Malam Jumat Pak Lurah brengkal bojone nolak. Lurahe nyanyi. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Aku rata dibagai terus aku budal patroli. Banjur metu bengi gugah rondo etan kali. Sapa rondone? Mbokne pikir. Tapi yang membuat seorang bahagia itu adalah dirinya sendiri. Mampukah ia mensyukuri yang sudah dimilikinya dalam segala hal? Duwene akeh disyukuri, titik disyukuri. Syukur niku ana 3. Bil lisan, tutuke ngucap alhamdulillah. Bil qalbi, atine nderek bingah. Bil arkan, anggota badane obah kagem ibadah. Termasuk syukure Pak Slamet Riyanto duwe duit ya santunan cah yatim. Gawe pengajian, nyumbang musola, nyantuni janda-janda tua. Ingat loh ya, jangan sampai laki-laki niat menolong janda menyebabkan janda baru. Ngopeni janda anyar bojone njaluk pegatan modar. Karena memang hidup ini indah bila disertai dengan janda dan tawa. Sudah jam 2:30 pengajian selesai. Aku capek, aku mau ke Jakarta. Saya besok pagi-pagi harus ke Jakarta, malamnya harus pulang langsung ke Madiun, PP. Kalau besok diundang ngaji kali Pak Prabowo Subianto. Ya kena nggih tombok meneh duit bigger mau lah lumayan. Nah, lak sing ngundang Pak Prabowo Subianto kalau sing ngundang Slamet Riyanto ya beda. Meneh, ngongkon-ngongkon meneh. Urung penarian kan aku sing ngomong kat mau cok. Terus urung terus saya ikut narik ngono atau kan jamaah jenengan pengen enten kotak infak napa mboten? Oh pengen yo berarti ayo pengen ayo selamatan ayo selamat salah. Hatiku rasane loro ayo kotak infak jalan di panitiane mulak terlambat meneh tak wajar lho. Atau Pak Kapolsek men terang antuk narik infak kono. I love you full Pak Kapolsek. Wis yo dangdutan. Hatiku rasane loro nyawang kon
kanca ado karo agama ranu tata krama Qur'ane ra diwaca salate ya ditinggalno ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awali apa iki wis jamane caca enom kelangan akhlake wong tua diseneni guru yo dikepuki ayo rene gendang ngaji ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awali hatiku rasane loro nyawang kowe rapi karo wong liya nangis kabeh eloku remo ajur rasaku kowe tega ninggal aku ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awali apa iki wis dalane kudu bisa kelangan tresnane kudu kuat hatiku kudu kuat batinku senajan nyiksa tresnaku tangan diangkat selawat ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awali masa kowe lali karo sumpah janjimu mbiyen bakal ngancani urip tekan matiku pancene kowe tega medhot tali asma
Hadroh berarti jamaah sing banter sekali pakai kendang toh. Ya Rabbi bil waghfir lana. Huwal Sallu ala Nabi Muhammad. Malaikat ning langit bengok. Ho ah he e. Ya, tukang kendangnya 1.000, tukang kendangnya habis. Tangane sapa kuwi tukang kendang kok. Oh, alah, oh ya apik raine tuwa banget ya. Joko iki. Mosok tuwa koyo ngene Joko. Wis, mau sak durunge diwene duit kendangi urine piye? Entek edite, entek edite. Sama mana sing njaluk duit? Kaya aku bojomu. Mbokne biger, mosok ya anake wis mbokne njaluk. Ger biger. Nyanduni rondo cangkemmu. Kan ya kula ning Surabaya sesuk pesawat esuk jam 6 ya. Donga bareng-bareng bismillah. Matur nuwun Pak Slamet Riyanto, donga sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma